Chwla Khoroksa Bwrwi no comment khai markhe Tiprajwk saka. Bini sweimani mote hinke chwla Bwrwi no twi onek emang nukjak. Norok bo nai nai di bayap song chwla tamo sweika. Bwrwi rok no twi chwla ni uansukma tamo. Bini comment ni bisingtwi no bini character sijago. Iko nai di chwla tamo sweika. Puila tamo sweika nai nai di. Aboni yagulo second to tamo sweika nai nai di. Ang poriule norok no khwnarina muchungkha bayap song. Phiaba poriui manglak belai markhe swijak. Siur chwla kisa mental ngnai. Bangra se yakung boxai seprakna po ma. Hinke obo hai comment manman yagulo Bwrwi tamo reaction rikha nai nai di. Ataku nang boroni bangkha nana sibu sini jaya nubunuk jaya wasapun imanga phamsi nana nugyako nang ba ana nugyako nang kha na phuno nukha hapun nang imang ro kana nugyako muk thangbo nugyako sapang bo nugyako sibu sini ko heda eke nang le tam ni bagile ana comment hamya khlaika aku ni ya kusi bile ka hamti sawi tongo nini simi jaga ga hamya nang sana sekang lani nang blena bunyi kok sama ro bunyi komen khaima ro jaga nang bisingo khoroksa nang bor jaga nang borok phage ba aku no hamya se grei na ang dress hamya chumo dress sitra chumo mokol ko thagya chumo mokol ko thagya dance ang musawo tamni bagay nang abo comment hamya klaika nang tabuk or video reply di aka thapra